Paithago kokti salo Agartala jibi sakhamnago chokha auto malkhung bai thutai kalangjangnai Biswajit Debormani langma lai thangnai sangrong salo khwaini bachai bari hatiwo thutai kalangmani bona ashombari bukhak thangnai khungsa auto malkhung lai thangnai sangrong salo khwaini bachai bari hatiwo bachawi bini mamani buslabai kok salai tongmani khwai bachai bari chorgori amchaini Biswajit Deborma abo haijorano ashombari bukhak thangnai TR 062777 marini khungsa auto malkhungbono thutai kharai thangmani koktoma patimungni yagulo khwai hangkhor sakhamnago talangi thangkhabono amchaini lukuro aboni yagulo rohorja khabono Agartala jibi sakhamnago Fiaba kokti salo Agartala jibi sakhamnago chokha auto malkhungbai thutai kalangjangnai Biswajit Debormani langma lahar patimungo thuinai Biswajit Deborma IPFT bodolni motor shramik union ni khoroksa adong patimungni yagulo TR 062777 marini auto malkhungno romkha khwai thanani police kokti sal sarigo Biswajit Debormani mangkathe kamio phai sopai kheno muktoni toimao kochokha nukhungni bororongno khoboi kamini joto lokurok বৃহস্পতিবার দিনে তুই সালনি দুইটা আড়াইটা টাম্মানি জরাওয়া আং বাই বাক্সানো কয় তারিখ তমানে পুরো কয় তারিখ সিংকামু 26 তারিখ নি সালতা ইনকাই আং বাই কক সালাই তংমানি ইনকাই গানাওনো কুনো ব লামানি ইমগো বয়া ইনকাই রং সাইটো ফাইনো বনো TR 06 2777 পাপুকর বুফানি বুমুং নারায়ণ চন্দ্র কর বন বাজার চাম্বু বস্তিনি Boayangni Paitani, Bono, wrong side of Pay, Tutai, Rikankai, Tutai Mani Loge Logeno, Bo, Kitazaki Ngoi, Rutni Saito, Pakawan Nangoya, Bini Bokro Party, Udapul Tarong, Untamake Airport Loge Logeno, Chongkwai Hospital of Bonotlanka, Airport Aroni Hoteno, Corpoto, Roto Chiki Sogrok, Agortolawa, Gibiore Parkai Horkata. Bufura Lama Choka, Lama Chomani Bufura Lama Chomani Kai Tinini, Utoi. Untuk 11:30 12 rongi bisingor langma chokat. Auto malkungo khorobusu borok tongmani. Bo saijung no tongmani auto dai. Tamo khai phaimani bo. Bo yang ni hoite bo asram bari ni hoite sombar bazar tike bo phai tongmani. Ta auto malkung ni borok bai auto bai mamanjaka. Manjaka. Bufur manjaka. Odinono loge no rom naharka thangoi bono chermawo erpore chong thanawo bono henobar kai yapari horka. Thuinai ni mung tam thuinai ni bumung kai Biswajit Deborma. Botam tomani. Bo emne IMW ni bo secretary to. Bo jaga ni bo. Chini Asram bari অঞ্চল ni no. Bini thuimani age. Basai bari bo. Thik purbo basai bari thamal lama bukra yango tabuk je dram rok tongmani thik o jaga bo no. Apne ni sinimung? Ani sinimung ang Ani pini butlabo ani bumung Pranab Deborma. Angno thanabo kut thanabo angno kese FIR kaika. Ang bini buta hisabai. Ambai. China icon hinmano sum. Mane china khasuksa. Jebabe bo kosto khayo jebabe bo kamjung khai tongo. Mane abhai borok je manani belai kothin tongo. Angabono sorinai chini Biswajit. Ani sudobai ni bagoi. Boni athma shanti tongko. Monotai bo Kalau kai ikut tongko, ayang jaga tang baponi hak kasang mang. Tapi saat tu ang saimia ko, ini no pas, serai masa ne ang kanaka, gang salai ne oro, ungkuma pore ang boni poribar bayang malai ne, tapi saat tu oro, dun baga ang malai mia ko, ang tabung malai ne, apa paima pore ang sus tongkai, bong poribani borok bayang malai, asuk lagi kok. Kokti salo khwai bachai bari chorgori amchaini bini nogo khlaijaka Biswajit Debormani paithak samung. Patimungno kitingai belaino khadulaijak tabungno khuni bororokno khoboi amchaini joto lokuro. Khwaini simi biplobni kokthum chini khora.